Абон Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз бӕрӕг кӕны республикӕйы социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объекты арӕзтад. Ныртӕккӕ премьер ис Кировы районы. Афтӕ рауад, ӕмӕ абон Змейкӕйы станицӕйы цӕрджытӕ бӕрӕг кӕнынц хъӕуы 170 азы. Тускъаты Таймураз адӕмӕн бӕрӕгбоны фӕдыл ракодта арфӕ. Йӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй район дарддӕр дӕр рӕза. Бӕрӕгбон премьеры балцы сӕйраг нысан нӕу, уый федта Кировы районы социалон объекты арӕзтад. Ам сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны аразынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Уый руаджы скъолайы рагагъоммӕ ахуыргӕнӕндонмӕ сабиты рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Уымӕй уӕлдай ма абон райсомӕй Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта республикон сывӕллӕтты рынчындон. Уым аразынц соматикон корпус ӕмӕ поликлиникӕ. Ацы мадзӕлттӕн национ проект здравоохранение-йы фӕлгӕты радих кодтой миллиард сомӕй фылдӕр. Хицауады сӕрдар ма бабӕрӕг кӕндзӕн Рахизфарсы ӕмӕ горӕтгӕрон районты цы объекттӕ аразынц, уыдон.